I am thine, O Lord, I have heard thy voice, and it told thy love to me. Una good morning, all of una wey dey listen to me today. My name na Williams Glory, and I bring una the Open Heavens on the Go for Pidgin. The Open Heavens Devotional na daily message book wey the General Overseer of the Redeemed Christian Church of God, Pastor E.A. Adeboye write. Today na Wednesday, 6th March 2024.